Siguidornan di 24ora.com, nos a bolbe topa. Prome tabata na softball, awor ki nos ta kina na Rijswijk. Mi ruman, konta mi kon bo a sinti bo despues ku bo a bolta den e lugar aki? Bon, awe a sinti manera un Aruba dag, pero di Caribe. Awe mi a sinti echt e union entre Caribe Hulandes y esaki ta loke eigenlijk mi ta sinti cu ta mi proposito pa trece Caribe hunto y awe mi a echt sinti amor y e love, dus nos a pasa hopi bon awe, nos a disfruta di e show. Ruman, mi ta gaña bo, maña mane un Michael Jackson vibe ora bo a trece muchanan ahí ariba nan, anto mi sa bo ta un fanatico di Michael Jackson, e koe tabata bewust of onbewust? No, gewoon onbewust, ami semper tabatin un connection cu e muchanan. Ami semper tin connection cu naturalesa, cu cu hendenan, cu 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 tur cos. Mi semper ta hopi conecta y y awe nochi e muchanan tabata hopi special riba stage. Y ora mi a baha tambe security a bisa mi, ey bo ta manda Michael Jackson. For real? Ke ben di berdad, di berdad. E tambe a bisa mi ke ben mi no a haya e feeling en e momento ey, pero e feeling cu mi a haya si ta cu nos di Caribe a uni awe hunto pa forma un, no un Aruba dag, pero un Caribe dag. Anto así mas grande ainda ku Aruba. Sigur, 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 sigur. Tur e e islanan a bini huntu, anto esei ta e feeling ku mi a haña awe. Ruman, mi a wak un koi ku bo bai Los Angeles, Adidas, konta mi dje koi. Bon, esei tabata un Adidas un dia a konektá, a kontakt mi mi management, a bisa nan ku, hey, bo sa, nos a wak ku e artista Jeon a kanta e himno di e ekipo Blue Wave. Anto nan lo haya hopi great pa ami na e momento ei representa Kòrsou i bisti e uniform pa prome biaha di e away kit. Anto nos a haya hopi great paso for di e prome dia ku mi a traha himno pa e ekipo, mi a sinti mi parti dje ekipo i hopi agradesido na tur e guysnan di Blue Wave pa duna mi e oportunidat aki. Esei tabata un oportunidat hopi great ku Adidas i mi a enjoy di dje i mi a representa Kòrsou manera mi sta. Hermano, awor konta nos tokante e planesnan internashonal. E planesnan internashonal ta ku mi album nobo ta bay sali. E tin hopi sorpresa riba dje. E ta un album, e ta mi por bisa mi miho album ku mi ta bay saka den mi bida. Wow! I e tin hopi sorpresa riba dje. E ta un album hopi kayente, hopi bon mes. Anto tambe e otro kosnan internashonal ku ta pasando ta ku nos ta bayendo mundial, no? Claro. Nos tin ku bay mundial. Claro, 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 claro. I kiko ta e planesnan rondó mundial? Bon, e planesnan rond di mundial ta ku tambe mi a kaba di saka un un bebida huntu ku Rom San Pablo, nos a hasi un kolaborashon. I tambe mi ta bayendo tambe mundial. Nos ta bai huntu ku e team, nos ta bai apoyá e team. I tambe nos tin un after party despues di e promé wega na Houston. Dus e schedule di mundial ta druk. Campeon, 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 campeon. Hermano, di curason, bia pasa nos a papia koki, pero door di problemanan tecnico, pero mi ta kere hoki den menos boroto, mi por bolbe bisa bo cu ta master cu por ta bo no ta realisa ainda, pero cu abo ta un di e futuro hendenan cu nos hendenan ta bay wak bek. Mi tin miedo di bisa manera esta di Padu kiko kiko, pero bo sa con nos ta wak Padu? E muchanan ku tabata e riba nan ta bai wak bek ku tabata of tin un guy ku yama Jonathan Thiel. Anto ku abo a hasi e koki ruman? Abo ta konsiente dje koy of bo ta djis? Honestamente mi no sa si mi ta na e nivel di Padu. Padu pa mi ta un legendario y Rufo Wever tur esakinan pa mi ta legendarionan grandi. Un dia mi soño ta si pa yega einan. Y mi ta spera cu esey ta resultado di tur loke mi ta, tur e energia cu mi ta pone. So nos no ta haci solamente musica, pero e doel ta pa nos trece hendenan hunto. Si. Juist. Awoki pa demostra cu bo ta berdaderamente un homber internacional, eu quero falar um pouquinho português com você. Pode falar, pode falar. Então, o que você gosta no Brasil? O que gosta, gosta comer, gosta beber? Eu gosto muito de tapioca, eu gosto muito do Peixe. Olha! É, peixe. Eu moro no Maceió, então eu moro muito perto do, do praia. Oh! Então, eu gosto muito de Brasil. Brasil é incrível. É gostoso mesmo. É gostoso, é gostoso. Eu tenho muito. Eu estou fazendo aula do, do português. Eu estou escutando. É, estou fazendo aula e também estou falando com todo mundo, então estou entendendo tudo, falando tudo, entendendo quase tudo. E ta fazendo um negocinho também com a música no português, peguei, é uma, um negócio do Brasil que a gente fala peguei. Também, também. Tô falando, tô, tô fazendo mi, meu álbum em português também. Então, tô fazendo muitas coisas em, em Brasil. Vou, uh, vou fazer, eu acho que vou fazer un artista muito Internacional. Em Brasil. Com certeza, meu irmão. Eu acredito muito em você, você sabe, a gente de criança, De criança. Agora É. você está aqui, a gente está fazendo tudo possível para llegar no nível máximo. Manda un saludo pa e famia, pa e gente na Brasil y na Aruba tambe. Ta bon, kier manda un saludo pa mi famia, aya na Aruba, mi mama, mi tata, mi rumannan, tur hende aya na Aruba. Y tambe kier manda un saludo tambe pa Bela, mi yiu, mi sogra, sogro, tur mundo na Brasil. Ta bon, bay cu Dios. Obrigado. Siguidor di 24ora.com, nos ta aki na cu Chris Strick den cas. Gostei. Hermano, prome cu tur cos, danki pa e pasenshi, bo cuminsa, nos a topa, nos a bolbe topa y conta mi, mi ruman, con bo a sinti awe? Hopi bon, awe tabata nos laatste toca. Mi tin honor cu nos tambe forma parti di Jeon su Mama Wa Tour. Ayera nos ta na Groningen, dia prome ta na Tilburg. Men di cansa, pero hopi dushi, satisfecho. Awe m'a topa echt hopi di nos hendenan, hopi hende cu no ta tur ora por tin chance topa nan. Y Caribbean Village tabata tremendo. Campeon, campeon. Awo conta mi, paso mi sa cu bo ta haci hopi cos y bo ta trece hopi bendicion pa nos islanan. Conta mi kico tin di nobo pa 2026 cu merchandise. Bon, 2026, berdad, ya cu bo a menciona merchandise, mi tin un patch cu nan ta loco cu ne, y ya cu nos ta bayendo mundial, ta na asina hopi presion riba mi, riba nos, ami hunto cu YDK, cu nos no por a keda sin haci algo. Dus, esey ta na caminda pa nan, algo special, un edicion limita, ora caba, ta caba, el a caba, y esun cu logra di haña un, lo tin pa coleccion, kiermen esey ta na caminda. Tremendo, tremendo. Y nana, ya bo no lubida, check them out, check the merchandise, paso ora caba, el a caba y berdad, hendenan ta mane loco pe. Loco mi awe me nasi mi loco pe un bere. Nan di ta tin un riba mesa, pero nan por cumpra. Mi di, ja, si, ami no por nada, pero mi kier yama tur hopi danki pa support, mi no a verwacht cu e locura pa patch lo ta grandi manera. Pero ta algo cu mi ta aprecia, mi tin hopi love pa Aruba, mi ta sinti mi mesun rubiano cu mi ta curasoleño, mesun boneriano mi ta curasoleño. Y mi ta sinti mi di islanan, y mi kier yama tur danki pa semper ta cu mi. Ruman, mi sa cu bo ta riba rush, pero mi kier bisa bo tambe cu inconscientemente bo ta bezig ta motiva e futuro clothing designers ta e siguiente nan pa kere den nos mesun productonan. Paso hopi biaha nos di isla ta cumpra yen cos di afo, paso afo ta miho supuestamente, pero awor cu abo ta demostrando hendenan cu nos mesun productonan tambe ta bon y tambe ta algo cu nos kier representa y bisti. Esey ta berdad, anto mi kier pa tur hende sa cu nan yega bisa mi ken lo ke cana cu patch Chris Strick. Awendia tur hende ke cana cu patch Chris Strick. Men kere den bo mes, ora bo kere den bo mes, nada no ta imposibel. Ban pa bay. Ruman, conta nos con bo a sinti bo despues di wak tanto hende goza di e show. Epa, mi ruman, con bay? Tur cos ta bon si? Tremendo. Candela. Ah, way candela, maar abo ta aan di aan. Helemaal aan. No, lugar aki ta tremendo, no ta tin lugar pone hende. Ora mi yega, ora nos yega mes, mi ta mane, no. Na avisamos cu ta tin hende, pero asina hopi hende. Real. Ey, full lugar, lugar aki ta full, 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 full. E energy di hende tambe y contento pa wak Jayon tambe y su show. Bo ta comprende cu tremendo, nos a pasa hopi great. Ruman, bo nan ta forma mane un combinacion di energia ariba. Ora mi ta dal un par di portret cu video, bo ta sinti con bo ta complement otro. Compla, compla, bo kita ko, ko ta hopi aña, hopi aña, hopi aña bezig, bo ta comprende dus e chemistry ta build for di for chikito caba ke man. Foi ko tempo corremento bais. Te awo. Tempo di pone e pack na den banda ku e ku e. Ki bo sa di Coca-Cola na tabakil. Ja. Ey, bo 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 bo. Awor ma kita kiko tin di nobo pa ku muziek? Ku muziek, oh no, muziek tin man. Saka, sa na sali ke men. Ki ora puta? Ke mi sa como pa mañan mes. Ey, mañan e vamos kita no. Tende ruman. Ruman, conta mi for real, for real, kiko ta bo planes pa 2026? 2026, bon. Uf, hopi cos. Mi wak, sowieso mi ta bezig cu mi album. Sea. Mi mi album. Summer tambe mi ta bezig pa drop, mi ta drop un cantica hoki pa loke ta mi nacimento aña tambe, dus birthday di 8 mei pa dilanti, dus di mei mi ta drop un song. Mi fans por spera esey tambe di mi sowieso. Anto, ja, e album mi ta announce, no? Ah, wel. Mi ta trahando riba dje, mi ta announce, mi ta announce. Bo tin cu declare. Mi ta mi so, sowieso, sowieso. Mi ta announce, mi ta laga mi fans sa tambe cu e album ta bin drop awo. Anto, con ta bisa, ja, wel, mi ruman, loke Dios tin pa nos, no? Sin e homber, no logra nada, mi ruman. Tur, tur. E homber, prome lugar. Tur kos tin su tempu. Tur kos ku su tempu i tempu ta yega i tempu pa tur hende mi ruman. Ke men nunka ta lat. No kere, no pensa sta di manera e e no tempu pa e laga mi. No, nunka ta lat. Bo traha awoki, aki dos aki dos aña, aki un aña kaba bo tok fruta. De ta depende kon hopi bo ta dediká tambe no. Real. Kon hopi bo kere. Esei ta ègt palabranan sabio. Ke men sigur sigur sigur. Bo tin dos kabei blanku i ku sabiduria. Asina mes, pasobra bihesa nos ta yòn yòn. Ta binti ocho aña mi tin. Ai, pichon pichon. Hermano, pa ken bo ke manda un saludo? Awo si mi ta, awo si, e mai ta traha bon. Awo si. Ok, awo si. No, ma saludos pa mi mama ku ta na kas, ku ta wak mi, puntra pa mi tur ora, tur dia ta bel mi. Bo ta bon, bo a come, bo ta ok, bo a drumi? Nos ta bon mama. Drumi mas o menos, pero nos ta bon, nos ta bon. E shownan, e shownan bai bon tur cos. Mi ke mas saludos pa mi rumannan tambe, Urania, Kinzia, mi tata, anto e fansnan y mi brothernan tambe na cas cu tur ta wak nos. Danki pa support semper, semper y semper. Y hopi love pa tur hende. The living legend. Cachete in the house, yeah. Mene Gulu. Hey, brother. How you feeling? Yeah, look me here. Nice, nice, nice. You know, we in our sauce now. Yeah, we in the sauce. Man, I come here to see Jayon and I meet 24 Ora, I meet Patrick and his wife and the family. So, m'a bin gosa un rato, cachete. Hey, you know, you're always sharp, you're always representing Aruba. Yeah, I already represent home, and today is very nice to see Aruba, Curacao, Bonaire, and the whole nine yards together. So, hey, hopi love, man. And mi ta contento cu mi por ta aki nan, awe pa mi gosa un rato. Bo merece, bo merece y sigur sigur nos ta proud di bo di tur e tempo y aña cu bo ta sigui stima nos isla. Yeah, hey, I want love. I love Aruba, I love Curacao, I love Bonaire. Hey, Aruba, hopi love. Take care. Cachete.